Inada kuara, inhenada, pagada, tep kuahaya salas noi. Ida baige, jesa mane, sami kudara soi kabili. Insa, akai hua shino modiwe. Ida bubi pagara wagi lazul kibili. Jesa kuahaya soa kibili magi, hogia kuah mane, tep kuma. Inada kuda, shibedias, te uliha, tep kuara noi. Ida bubi walog zolu. Hi insha wai, toro bige, jesa ma, jesa kunoi. Iha, tep sadhe ebi, tep na, insha walul noi. Ida koduna, ida bubi walog zoluma. Tep bubi walog zolu ha, jesa mane, tep kunoi. Kujara kegaha, ida betiri gina, jesa tailas pia zalo, kah banau de ulina, ida bubi pegarula zoluma. Tep bubi pegaruloluna, jesa talaluna. Jesus para, vidya moro ke kuade, walog zolma. Tep kuha, jesa aiki, jesa na magpi har kuba mani pia salo, te aiba madi kibile. Unu kurena, jesa tai hayol nege, ina magpi ku polane kuno mai. Insha aina mag us podhe asa pasoma kurena, jesa tai hayol nege. Magpi ku pelaso lasoma. Ina saku kule pirilisa. ina jesa kuma. Ina kuna, Nide oawi. Ina shimutuna pekali palo oba puodihe. Nide hore sokide. Maga onshi palimi basowi. Indna pe kasha palo shijai. Ibahau deo sanu sa shimu palo noi. I sanu masa kubaso noi. I sanu maga onshi palimi bamani kide. Kami sanu maga onshi palimi bamani wi. Nidena pe kasha palo shijadio. ina jesa kuma. Ina kuha, Wina zamag kasha palo kuabe. Idena wina tesa ku. ina idep kuha, Idena pe kasha palo teo sa kuwi imada hinipi toba salo teo sana sa shimu palo noi. Isana magpi tapo ikina sheza pirili ina pe pi ku todio. Kami sana pe noa mamo todio. ina jesa kuma. Ina kuha, Wada aiba mawi. Kami chamakna i wada mumaha. Deus anu, Jesus a shimu palanoa. Samak kukide. Jesus a pidili. Samak piku todio kide. Tibu kunu ene kurene. Wada aiba makide. Te uli po kable. Inde ulha ne para bedebena. Ninde ai bubi. Ninde obaladima. Hide hendoha. Ninde kuboli. Ninde nina. Moses sana. Te bekai is pode balodima. Inan Deus de wahida ku. ina jesa na, ina idep kuma. Ina idep kuha, Ina saku kule pidilisa. Hida heruha nida sai kuboli. Moise sana kamakna I nida sai toroma mama. Hida heruha nida sai kuboli. Ibahawana I nida sai toroma shijal. Sanumá magatemu pama todowi. Ida hai I nida sai. Ibahau Deus sana ida ni toroma shijal. Ida ni hai I kamisa. Kamagna Deus sana sa toro kunoi. I nida mag temua palamadi. Unu kurena Deus sana sa kuoma. Hi master uliha sa ito pagma. Ina sa kule. jesa kuma. Jesa kuha, Jesus sai. Ni war sai karya pole. Kam jamagna ite ni sai torma shinomo. ina idep kuma. Ina idep kuha, jesa aiki, Ni wada walema wapi honi po mi kuina. Ina kawana sakaya hinia todi luma. Wapi honi po ma kua hudu paso. Wa amishi oba noi maki. Ma watu kora luma. Wa amishi ma kua toida so wina. Ina sakaya hinia mago koa ta todi luma. Wapi honi po wi. Ida ma kua todia hudu daso. ina jesa kuma. Jesa kuna, Ina saku kule maki. Kamagana sataba abatiwi maki.
kami sana mag mamo tedio mi ibu ne kiliwe shesa pidili mag bi kumi ibu inasa ku kibili shesa kuma akona kami sana ibawana ai sanma mag todo piwi kami sana I mag walo ke kide kami sana mag walo ke mag hasya po mai kide hide heru hama sakuada sanma magna sahu piada kama sapi sai mo peda mama sanma tubuna sa walo ikine ina sakua kide sapi ku peda mama ibahawana sa shimene noi ia aiki ina wakua todio ibahawana sa noataha san mamagna sa walokma sa shimene noi ia aiki kawana sa tubu toroki pili I tubu tha toria pala todio aywa tubu modu ma buge master uli ma po piada iwa tubu tema ko so apa manu buge ina ibahawa kuna sanma tubuna iba ulwa tana wa pidili iba ulwana ina tubu pi kuna I tubuna wa telema I tubu onshi palimi baso kide ina ibahaw Deus aku shesa kona I tubu onshi palimia todi baso ha pi master uli mapo piada kami sana I tubu tema kwa hura so bamani kide ina shesa kuma ina de kuada hide heru paraha nide kuboli sanma magna Deusana ide todawi I kamisa shesa kuha shude rubuna shesa pazbama kia hai shezo zapashu shose hai pelu babashu kamahai punga kamahai bebuna ina kilimade butae bakuledao wina bik usalo hidu heduha sakoma sanma tubna sawalo kisolma saku tebkuha sakarya manishala haro dio polatihe shesa kona ibahawana sashima todio noi iana kamisana wawalo mamide kamisana wawalo pasha maikide kamisana wawalo kema master uli mabo piada kamisana watemu akwa shija pamani kide Deusana itubu peu mani kide ina Deusa kaya wasati noi ina itubu ku noi ida sangkama enu kudena ibahaw Deus wa hinina wapi haru kuba mona soma kami sana wawala shaki kide aitene pe Deusa me taimi pashivu Deusana sakudio noi insana Deusa me tauba shija shesa pilima oba wapi kuda wa onshi palimi baso kamagna saku kule saholi shimo maikide shesa kona ni tene wa temo swadio kuawina ina kami sana wa onshi temo ama kua shinomo hundo shesa kuma akona poke te ulia kamagna para tubuna mana de wa shinomo di mamaki I tubu no mana sama ina tubu kua mamaki hide heduha ni de kuboli Deusana kawana ide torokiwi I wate waluma wa noma pasho mankide hide heduha ni de kuboli ite nine wa onshi palimi bamaniwi I kamisa waikiwe I ni wate waluma kawana sata todi luma wa onshi palimi baso kide wa noma mai Deusana wa kuonayo swadio kide ni sata kadeha pole I pilisa sai sanma magonshi palimi basobu sa sai toroki kide shesa kuma ina shesa kuha shude kamar bhabalo heru bazma wina daga wina kama nide todo tagitaga tebkuha shesa aige ina saku kule bidilisa sanma sakuba sonoi isa sai oami pilisa yupu oami ina mag kuamida
magonshi palmibo mai kide pilisa sai wali pilisa yebe kwali ina magua kugama imagonshi palmia todi paso imagonshi palmia todi pamaniwi hi master uli mabo piada magtema koba mani kide pilisa sai hai ini de sai pilisa yebe hai matu kwawi itu sai kawana pilisa sai wa pilisa ye pekwa wa kwawi kami sana iwa kuo swadio kide kawana sakuo hudo swadio kide ibhau teu sapalimi iana sashimunuma iana sapalimi paluma ibhau deus ana sapalimi athabali pilina ina kamisa saina wa ia shinomo kugama kamisana ina iwa onshi palimi atha hindu pamani hide hedwa nide kuboli ide ni ido paso noi I kamisa waikiwe kamagna paratubuna nide aipe ubi imana te oama maki itubu nomasoma ni sata kadha pole iwada ni oaha wa onshi palimi balone wa temo swadio kide kamagna saku alu kule pirilisa ina jeza kuma kapa nao de uliha shuri rub koga mawi ia sai kuladi ia saina jezana tebo bihar kuba made ina jeza kuma jeza kunai jezana tebo noga balo diwi indep sarebi debna ida hiniha jezana magpi harukama pole ita amaro shabule imada hini toria kuletao ita hiniomi ubi kide tebo kuma tebo kuha tebo habalo bi hinju habal pole jezana inde tane sakuhe idana magpi honi bokule sanuma sakuba sonai kihama isakuo somala sonai ihama sa bokama kuwa kwa swa basolunwi imate ta todiada wina magpi ku kide teu saoshi kuwa tolele iana waoshi palimia sija pamani kama wapi saimo oba pukuma waoshi palimibo maikide kama kena sahabalo shinamodi kudene kama kena teu saoshi kuwa tolele ia waloikine magonshi palimi pamani kide saku pole idene magonshi palimi baso kide maki sheusa pidili mai kide ina ai magpi ku pasha kule jeza kuma shomide idena jeza bi harugo swarama jeza holishi tebo bi kuwi idebe ina jeza bi ku swarama kiawanine samoni ni bia zalo ina bi kuna swarama ina rekuade jeza habalo korane en kurene ibahawane kami sana wawalo mamide kami sana kama wawalo puo mai kide sakuke ina jeza kutodio bama ina jeza kutodio baha jeza na tib noga balo dinoi I aidib sarebi tib saba basha ko bazma jeza na idib noga balo ma bash bazma en kurene jeza kaya huwa shino modiwi in kama to zidibna aha balone kama gai kini kami sana mag noga balo wania naya kule aku ha Simeo Pedro ai gihidue kayanai samak no kapalwani magide iwidiana samak no kapalone mobe aide kuwa magide kamja magna waha palo shino mowi intene samak onsh palimi boshijak kawa pi dile ina samak pi kugule kawa toida sadibi desan iwa shima asa palma thali ina Pedro kuha kami sana toze mag kui mag saya todili kibili maki saide sai parana aiwa shima shino mawi iwa jezana tibno thama Simão Iscariotes ahai impelu Judas akadehama jezana tozrib kui tib sailunai ia ide hai in Judas akuma magi iana jeza monima piama